Tag kis no yog cov peb Suav laus tag kis no na, peb Suav laus noj tshais na. Peb Suav laus hauv tib txoj nkawd tsev na. Koj niag Suav laus, koj niag Suav laus, ib xyoo 10 lub, xyoo laus txog 15 tawm tuaj no peb caug thiab ib hnub no, peb nrog koj tsim lub xyoo laus lawm. Koj niag Suav laus, ib xyoo 10 lub, xyoo laus txog 15 tawm tuaj, yog nrog koj txhawb lub xyoo tshiab lawm. Koj Suav laus tsis cas los noj tshais lawm. Hluas tsis tau paub txog peb. Tab cawv. Tus nyob tim kub los rau lub xyoo tshiab ces ntaus cia, ntaus cia coj mus ntaus rau tom qab no. Ces nej tus qaib Suav los ces phau ntawd ces yeej tsis tau noj li. Tus no koj tham xwb os, peb ib txwm thiab txwm Nuj Pov thiab, txwm ib txwm tus los hlob paub tias tej laus muaj Suav laus ces lawv tsis pub kov tsis pub noj li as. No peb Suav laus mas rau qaib li yom, hauv plig los qaib xwm kab ces peb hnub mas yog li nyob pem yav sab yom, nyob pem ces koj ces peb hnub ces qaib tsis tshoob noj, qaib xwm kab no yom. Ces tsis cia ces txog hnub peb mam li nrhiav nqaij npua nqaij tsi, nqaij mam li rau hauv ces lawv dab. Koj hais, koj hais, kuv thiaj mus nrog, kuv thiaj ncaj, kuv thiaj ncaj nrog koj, kuv thiaj mus nrog. Tag kis no los pe Suav laus ntawm txiv Nkaub los yog txiv Tshua lub tsev na. Tso YouTube ces, tso YouTube ces ob peb view ntag yog. Peb pab ua nag hmo xwb na, peb pab no ces ob peb view, cov yus cov sib paub li 10 tawm view a. Thaij ntau ces tau ntau lawm ntag. Rov qab pib xyoo tshiab tuaj xwb os Tsab. Pib xyoo tshiab li. Dag xwb tsam ib ntsis. Txiv Nyiaj nkawd xwb, txiv Nyiaj nkawd xwb ne, nram nej ho ntev luaj. Yawg nkawd tsis ua los? Hais kom lawv los pem no kiag tso mas. Los twb tsis tau yog kom lawv los kiag pem no tso. Peb twb pe tas lawm, peb twb noj mov twb yuav mus. Tsis noj mov li os, noj kiag ntxuag ntawm no xwb. Txhob tu siab, peb pauv zog ntau xyoo, txhob tu siab. Yog li tus nkauj yus tham yus pheej tsis tau, ntshe tias yus yeej tsis tuag siab rau thiab yus yeej tsis ua tiag thiab na. Yus yeej ua tiag tiag na, txhua txhua zaus yeej mus ua tiag tiag li. Yog koj ua tiag tiag yus ces ua tiag tiag yus. Ua tsis nws lam ua, nws kuj twj ywm thiab. Yus ntawd xwb na. Peb nrad peb mus txog tshuav cas peb mam no. Ces tsis khav heev na. Peb tsis noj mov peb khiav nrad xwb. Koj los tsis kam los thiab yog. Cov kom lawv los peb tsis tau pauv zog ces lawv tsis kam los thiab. Pauv zog pem no peb tsis mus nrad thiab no. Kuv xav tias pauv zog no lawv kam mas. Tsis tshua mus, koj twb pauv tsis tshua. Khab naj ces kuv pauv zog kiag ib hnub twg los txog ntawd kam los kuv na. Txiv Suav tu siab nrho li. Mas hais kom sawv siab xwb yog. Tsis tshua na, lub xyoo laus twb muab quas mus lawm, ces lub no yog xyoo tshiab na, 2018 tus lej 18 ces tawm plaws zoo nkauj tshaj plaws li na. Txog koj tsev, koj tsev neeg tsis kev noj qab zoo, xyoo tshiab tuaj lawm kom tej me nyuam los loj tiag rheem, kawm ntawv los kom tau, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau. Xyoo tshiab tawm tuaj lawm kom koj tsev neeg 120 leej tsuas tus nyob qoob loo, txawm tias xyoo tas no khwv tau 100 hnab los xyoo tshiab tawm tuaj no ces kom nto plaub tsib puas hnab no na. Nyiaj txiag xyoo tas no khwv tau Lawv los li cas ces peb mam sib koom los tau. Kam wb Suav laus tau noj hmo. Noj hmo ntuj, thaum no nyob Looj Hej es tsaus ntuj mam los pe twb tsis ua cas ne. Ntawm yog cas no tas tab ib hnub ib hmos lawv tsis paub tias tsaus ntuj sawv ntxov lawm, lawv tsis paub lawm. Ib xyoo tus maj ntaws thiab ib xyoo nkaus mas tau noj ib zaug no yog. Noj peb caug lawm, noj peb caug mas noj nqaij noj ntses. Tsau tsau noj tsis taus li. Yog tau no tseg ib chim noj hmo mas ho los pe. Tseg ib chim noj hmo mas ho los pe thiaj li. Noj tsis tau noj kiag kom tau no xwb, hau tsis tau hau tiag kom tau. Lawv ua tau cov rooj no, lawv los ib lub hauv kaub khwb xav yim no, khwb kiag rau ces xiab fais rau ces nws txias txias ces yus noj tsis tag nws nyob no. Ib chim rau qhib tso.